Empempi no emerima ene emaya ede wo mo ho ewura ya na so wo mo budoma wo mo eho a wo mo butaye ene wo mo eni suade hunu enyina ene se ebekwakwa wie awieye pa ede ama wo mo a wo mo awieye pa ne wo mo da yesu enyina ene se sa ebre no ebeba se wode wo ba no ana bema no ebekwakwa gina eye altar nanim na ene wo mo aka for better for worse not to say aware ekwan esua na wo mo eko nanso aya na dodo na endwen eye ehunu ese mpna twen no enye ni nyina na ebetimi akwakọ wiemu ewo aware ekwan eso anase eneni nyina na ede eye good result ebetimi abre wo mu na eba ne sa na how maya anase emerima efaso react to issues ebeba on board no na aya arehopa eye ene de ya me no wo eka say relationship pa say ankoye amfa ama osojani bia na asrani ebi enti waje ono ankasa ne girlfriend ye ne kram de free ye ne nsem ame no wo eka say na say sojani ono ankasa ekune girlfriend a che because of say one ware no after say was sponsor no for so many years ewo ne education emu a che say akwakoye arohosempa eye na ebusuafo said ye na ensem no ete no abrante yi wo hia wo ba ne ka kire ne say sebio ye babunu ohun be ma da na che say wo ye virgin puto kasem no ye be ka say wo ye virgin and abrante no so ka say oh no problem we ye virgin a metimi no watena ene e mesho wo school me ye obi bia ebre so se wo wie wo suku a na ene ya ware na ya tena ti se okunu ene wo yire na ene de pese ye nye no na ya ye den a wo ye media nko ade menya abotere atwen na eno na je sa brantie yi ehwe abaya yi school 4 years a je se ni school was sponsor no 8 year fees eye nyoma ede emanu enyina no na just was side ni ATM krampa sa aka abaya no wo se bibi mpo hia abaya na wonko withdraw sika emfa free ATM no eso se de ebe ya ne ho enchire no ewo akwaniase bia so onim se asrafo de obehu na bia okọ eye peacekeeping ne de keka ho na woni around a obefre na ka che ne se ebia ye be mihie sika ni se enu nti ne ne eche se ATM ne wo ho no ma wo hia na woni around a na wakwa yi sika wo ye de wo pe na che se won so wo ho anchire na wankwa ka se won hwe wonti no ene wakwa fa side chick bi e de account ho abrantie ya ye do betimi aye bia ewie tese wa hwa abaya yi ama abaya ye wie suku na abaya ye wie suku ewie na ode atu nanim se die wawie bibia di nwa dance se ne de eye adwuma na wo be ye de wo be pe na adwuma susu de wo benya bi enti ene yanye de hia ansa na ye de fata de hia ene se mame nko na ene ye nkonko ye asade na ye ntimi ntina se wo kunu ene wo yire because matimi atwen ya hwe suku awie a wo benya se ye nware na ene ye na ma na nkonko ba se bibia ene akwaya mpena twen eye keke na no na che se abrante yi ede awaresem ato abaya nanim na abaya ne se ye ne ha me aware abra na won so pa de na den o ka se me your baby a all che se wa hwe mi school ntino ene na me baba be ware wa ene sana da bi o me de nya de se me baba ware na me mpel enya de se me ware o ne aware wo china na wakwago yi wo sojani na che se do onim yusu anasa ade a yetimi atwini ne wo ho a ene etuo de e de ohun ni se etuo no e de betimi asolve ni issue no e de ama no na che se wo poma ni tuo abaya yi ten agura wonso eno anu abaya yi ejemu e de ama eye nananom ame no wo ekasa ide abaya no atoa nananom ewo eye ense edum na according to the odinsem no entremu etu edwa na wo twemu ese ma menu krampo no ebra chese ne ba no edansa na se ne ba no wonim se ne ba no empe eye be ma no krampo no wan dance to baby e dia na se wan show mpo se o e bia ye da se e de wo ye ni so na so me ba no se ni se chese wan show any gratitude bia amfa amma eye abrante na ma abrante na hunu mpo se even
maame no mpo ne ni so na maame no mpo nya yanka na twese nka ne baba no aware no ba je se abaya no na why stubborn e wo na twese maame no e support de ne ba no eye no ho no so da bi mint na honom e ma mi sika enye kwa me hwe wo nkonkoduru sam pempen so we enwie e ma wo bi emo ememe ware na meme ka se wanya graduate e ware na wo meme brofu ngu no so no nsan konkotena and start from scratch enkonko Paul ba foforo ensan konkonko hwe no numu hu broken heart ne de keka ho ne pam no twa no wo yi no e de free atiasefo asasi eso na no na amadodo na e de wo mo adwenche ababa betu edwa ese da bi ekwan a mabunu efoso react to broken heart issue no entweye kwakwa enye ne kwan so a enu no esanse we there anka so many ways na ka obetimi ayeden tackle issue no anase wanya de wo pe na emom se wodi etuo solve issue no entweye ankasa na ansa na ye be comment na ba ye no eso na mekai mo esem Ochade Herbal Center ene so ya sen ema ye di edwumadie no eba ebebe somo ochade ese yare biara hawo be ma se wonkwamwa no ena ayede adodo ewu wode boss wa na awai enu anu no chese ewu nkwamwa no entimi generate eba edia ene fa ne number ewo screen no esum na ene no entwetwe enkomo ebiamo enso diabetes ena hawo enti hyewa yare ewo so edia fa ne number ewo screen no so na wo beti ne te ede amasa so yusu enu ene enhabama na abusuafo ye to so a comment ni ebia eba ye na je se dodo na hu ni sem wo mo enkan hu se relationship anasem empna atwiemu enu no wo se mo mienu no monya matured enough say bibia bebe bia no you be able to stand it na enkonkon basem oba no wo hwe ni school na enu ani nti no because of say wo hwe ni school anti no wonya de won ware o da bi wo ma ne ti ase sem me hwe usuku awie na miwie a ma ware anase sem because obi wo ho no obetimi aka cho say da bi say because of say school wo hwe minti na wo be ware me dia ene e me pa cho pa oba bi ti na nam so me mpem ba bi entina ene e meton ma ade na ene e me dia hwe mi school a meye ma ade na sa wo be hwe me na wo be wie na wo be sa ware me dia da bi obi wo ho no mo so a enam adufuri penti wo be ka cho so oh me pew say ni say enti ma obi amfa na adwen enko say me go into a relationship say me ko na akwa like akowie aware e wo mu say eno any the only thing I will be expecting so we no obi be twemp na no obi be hihye ho na at the end of the day no munyina matimi atena so okunu ene wo yere but mun kan hu say obi ane the mindset a wo dey eba into the relationship no mu ebi ye gold diggers a won wo ba because of sika wa hu say e wo hu obusa ya wo dey ema no enu nti na wo ye de wo ba eye wo nchen na nsem bi essay eba so a mema ye mfa emra no enhye yensa because of say nipa no wa hwe ni suku a wa hwe school na no enche se wato no anase no nche se wo ye wodia because obi anso so e won the right obi anso etimi choose eye de wo pe enye se ye fo ema eso se wo mo emu eye emema ekwasea ede nanso so wo be ma no so oba no hunu ni se abaya we anase nipa mene ne etin wo ye obi a ebekwa koduru achi no wo beje eye me proposal to anase ye misikanti e na wo ne me eye den etina se ne ebe ya emekwa ko wi achi no o regret e wana muntu a wutu ye ehu wosu wagye nchefa ensemi wo betimi dia babetu edwa e wotuma gye eje comment section like videos na share e all the social media platform as media ene equia sikapa dasene ye besan edi e share e bi makram